Wengane zothi impela sifana lapha nakudaba ukuthi abantu abaningi phana-ke enkundleni zokuxhumana likabhalisa mofokeng ukusola ukuthi-ke ubothisha phana-ke esikoleni-ke e-Riverside High School okuthe mangaba-ke esendleleni-ke ebheke khona phana-ke esikoleni-ke izolo-ke ekuseni-ke wadibana-ke nezinkabi zamshaya-ke enguyaba lwezinhlava ehamba-ke ngayo-ke imoto yesoka lakhe ewase-ke eshonela khona phana-ke endaweni-ke yesigameko okuthe inkabi-ke mangaba zibona bacha impela-ke lo muntu-ke zimshayele-ke akuyena lo ebezimfuna zabe-ke impela-ke seziphokophela phana-ke endaweni-ke yobumnandi kuyona-ke indawo-ke ephethwe ilona-ke isoka nakhona-ke zafike impela-ke zadubula impela zibhekise ekulona-ke isoka kanti-ke kwase-ke kuthinteka nomunye-ke umlisa-ke ebeme nalo-ke isoka-ke elikabhalisa bafowethu impela-ke zinjalo-ke izindaba-ke ezibuhlungu nezithinte-ke abantu abaningi phana-ke enkundleni zokuxhumana njengoba-ke impela-ke beze bephawula bathi cha impela-ke engazuthi-ke umuntu-ke akusamele-ke ahambe-ke engemoto-ke yesuka lakhe uma ngaba-ke izinto zime kanje. Bafowethu mina-ke ngimbuso sithi MTV ngithi nje ake ngiphume kanje ihlangana ivideo elandelayo.